Коронавирусӕй чи фӕрынчын, уыдоны нымӕц Цӕгат Ирыстоны у 2456. Ивгъуыд суткӕмӕ сыл бафтыд 69 адӕймаджы. 1205 коронавирусӕй сдзӕбӕх сты. Уый тыххӕй хъусын кӕны нӕ республикӕйы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени. Рынчынтӕн медицинон ӕгъдауӕй ӕххуыс кӕнынц дохтыртӕ. Лӕмбынӕг цӕстдард цӕуы, рынчынтӕ хӕстӕг кӕимӕ ӕмбӕлдысты ӕмӕ ныхас кӕимӕ кодтой, уыдонмӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй ковиды аххосӕй республикӕйы фӕмард 22 адӕймаджы. Фӕсарӕнтӕй чи сыздӕхт ӕмӕ дохтыртӕ кӕмӕ кӕсынц, уыдоны нымӕц 1444 адӕймаджы. Карантины хыгъдӕй ист адӕмы нымӕц та 5227 адӕймаджы.